Eh, oi. Ama. Kaleh Tuan mano dah, nah? Ah, ka bang ni, deh. Ah, duduak, Tuan. Ah, yo, duduak rancak, yo. Ah, kaba nan bao kini ko agak lain, no, darok muko nampak. Bukan itu lah, Tuan. Aden dari kampuang sabalah. Yo. Dek kaba den ado anak urang ilang. Anak urang ilang? Yo, nan ilang ko anak gadih, Tuan. Kamaren nan ragu tu, Tuan, kini ko. Si Lenggang ko punyo karajo. Yo, den kan wakatu anu tu kan lah yo ado juo urang. Cuma adiak ang nan si anu ko, si pangulu ko no, alah ado kanakan awak di sinan tuan nyo no. Jadi den tu namo no arok ko dang tu anu, cuma den kalau nan jo no tu memang yo baa namo ndak picayo den doh tu nah. Karajo no sen, ko ndak di parambuangan, ko ndak madu ayam no. Tu karajo no. Ah, nak bantu rancak, Tuan. Baiak ka awak tamui Supiak tu santa lai. Tanyo bana ka leno. Ah, kalau mantunang, ah, dih. Ataslah pondok tu lah, Ma. Ah, tu aia lah tibo ah. Minum lah ka pondok nah. Tu Supiak tingga lai ah. Awak tanyo ka leno sakali. Oh, Piak. Aden ado ka den tanyo ka kau, Piak. Aden dari kampuang sabalah, siko lah dapek kaba buruak tadi. Kaba buruak nan dapek tu anak urang ilang. Nan ilang ko anak, no anak gadih. Aden tanyo kau sabana-bana batanyo kini ko. Kau iyolah baranak kau tu alun? Opiak, kan lah tanyo nan danga kau siko. Jadi, kalau nan nyo no den, mangaku se lah. Ah, nan, kalau iyo, kecek ni iyo. Kalau indak, kecek ni indak. Jadi, nak murah lo disalasaian masalah. Iko buruak bunyi lo ak baliak. Dan itu nan dirusuahan di kau ah. Iyo, Piak. Ngaku se lah, Piak. Kalau iyo, kecek ni iyo, kalau indak, kecek ni indak. Baa sabana no. Ngaku se lah, Piak. Alah, urang lain. Alah, habis tu nau di mak bah. Ko janang nan bantuak ko mah. Oh, kini anu no. Ah, malenggang lah lamo ndak ado suruah lenggang. Apo ka lenggang kini ko? Ai, iko lai rami ko. Lai nambah pitih ni nak. Ai, santiang bana itu, ado nan mudo madah dari pada. Ah, pisok mak satang. Ah, pisok ka pisok, sendang lai, lai pisok ruta, ruta. Lai pisok satang lah. Pisok awak carian gitu. Dan kini paralu pitih bana. Pokoknyo ditolong den di galanggang tadi. Tolong apa? Yo, baa ka baa, pokoknyo den manang lah, itu lah. Yo, baki ko. Di dalam. Ah, iyo. Pokoknyo nah, kalau lah di rumah den nan itam aman. Taruihlah galanggang tu, kalau samo tahu, tahu di rumah den ka amaknyo nawa. Ah, bisa leh. Baa nyo awak. Den taruihlah kan dek tacampak kanang kariang. Den biaso di siko kan. Kalau di kampuang ko den caliak lah, di rumah den, di tam urang pitih, di kabau. Kalau rumah den tu bisa. Tapi kalau mode-mode taralah den, den mah di rantau urang, karajo nyo bisiang urang, di ma den ka pitih. Tapi kalau bisa den di kampuang ko, alun kini ko, ayo, rancak lah tagak awak, ah. Bisa lo awak balai ko awak tagak. Nan lah. Ngarati Tam? Eh, baa lamo nak jo di buah ko, urang lah rami, ah. Walah ado urang ka main. Ah, ndak baa, sono di ko. Baca. Ah, mulo lah, Li. Ajo, Li. Ngku tak, tu pitih tibo doh, ha. Ah, aku untung. Ado nan ka maambiak pitih ko dak? Pitih ko? Pitih ko, Pak? Banyak pitih, Mak Leh. Jadi mati den, wah. Bara, Mak Pisang? Turun. Oh, ambo. Den, ah. Tanang lah, den tak mati. Kuri den. Den kameh sudah lah. Nah, wah. Ah. Duo, tigo. Awak manang tu, Mak? Ah. Biak pitih, Mak. Oh, main curang. Curang. Ya. Ya. Main liak. Main liak. Wah, taruih ko. Taruih, taruih. Taruih. Samo, samo taruih. Taruih. Saparo bae lu. Bilo awak ka pitih lang sato ka saparo. Alah, iya. Alah, wah. Nah. Duo. Tinggi. Dah. Awak jo baru, Mak. Awak jo baru ambiak lah pitih. Wah, Mak, buat cik selalu banyak-banyak. Pasang. Pasang sorno, Li. Ari wak, Mak, ko. Wah. Mak pasang sorno. Pasang sorno, Li. Lai iduik tak, Mak? Ah, yo ndak amuah mangko. Ko di den. Han, tiba tu. Awa. Duo. Ye, ye. Ye. Awak je baru, Mak. Ah, ikut aja baru. Yang, Cam. Ah, iyolah, itulah. Ah, kacau, Mpok. Baa kacau diang ko? Ah, itulah. Baa galanggang? Urang sadiang bataruah. Ha. Malenggang kamih nyo pitih sadono. Pamantun urang sia? Malenggang. Malenggang tu biaso kadang jandang tanah. Oi, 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 diang. Manga galanggang ko? Hah? Alah, sakik di den sadono dah. Manga galanggang den? Galanggang lah. Magang. Buang lah, bai, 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 galanggang. Galanggang lah. Apo preman nan maulah-ulah galanggang? Jan maulah di. Bisuak ko dang kalau ka tibo ko, kalau ka mano dang kecek an. Iko galanggang Kijang Rimbo yo. Alah, pilih dang lah. Mak, banyak Mak manang yo. Amak ndak bakalua pitih potong cako tu. Sia pitih potong? Awak macik tadi ndak ado Mak kalua tu. Amuah malok eh. Eh, baliak Mak bisuak. Aman dang, bisuak dari aman. Amuah nolong eh. Nolong manga ko? Urang manjago nan tadi ko. Iyo. Nah, ko dang, ko. Ha. Cubo dari sinan, ha, den ambiak nan gadih ko, tolong nan cundek tadi. Batun Mak lo cundek an? Iyo, pokoknyo nan karajoan se lah. Lai ndak bangih Mak ka awak tu? Ndak, manga den ka bangih dah. Uang lah. Jadi, ndak baa tu. Nan pantiang balian bisuak, wah. Jadi, ha, jadi. Mak tahu tampek no? Mak ndak tahu dari rimbo dia. Ndak, ko rimbo wak, ko sasek, Mak. Ah, ndak sasek, dah nanti ada di simpang pun. Ah, deh, deh. Tapi dia aman, nang. Iyo bana, Mak, ko pitih kotak, Mak larian cako. Dima Kijang bajanji jo urang ko? Oh, tampek biaso, Gunuang. Jadi kito latakan sajo di sinan. Jadi, Gunuang. Taruih ka muko Gunuang. Tapi ambek calo dih. Ado nan anu, ka den sampai lo ka Gunuang kini ko. Ambek lo Gunuang. Ah, ko lah nan bateh rimbo tun Gunuang. Jadi, kalau rimbo ko den tawai baliak, den rupo lah ujuik manusia batang kayu ko Gunuang. Lah. Bateh lah baliak dima sainggo bateh rimbo nan jo kampuang. Kalau iko ko kateh, ndak ka bisa-bisa dimasuaki urang tu ko Gunuang. Kaco di awak kini ko no ko Gunuang ah. Ah, jadi nan Gunuang lah tahu tu ah. Ah, duduak siko sabanta tu. Duduak siko lah dih. Ah, tanang-tanang duduak siko dih. Kalau manangih, kalau makiak-makiak, ah, biko kuciang inyiak tajago no. Ah, duduak sen tanang-tanang. Inyiak antang ka kampuang tu ko, rumah inyiak gagah lo leh. Ah, siko lah santa Gunuang. Jadi, dek iko ko wah nan bateh no nah. Ayo den samparono lah ka Gunuang ah. Nak tahu bana Gunuang, baa nan biko urang kampuang, biko jan pondoh-pondoh ka rimbo ko Gunuang. Ah, bialah, tanang se Gunuang santa. Bah, Gunuang-gunuang ah. Ko ndak tapandang di no, ka barubah lah ujuik no ko Gunuang. Lomatin carito no Mak Kijang, nak den bateh bana antaro rimbo jo kampuang ko. Di siko den cabuik karih den ko. Bah, tak sio-sio den mancari Gunuang tu. Rajo! Rajo! Takatik, Puan jo si Ayu alah dibao no di urang ka bawah ka kampuang, alah di kampuang no kini. Nah, ka bawah awak deh Takatik. Ka bawah salah awak deh Takatik. Lah si Puan jo si Ayu alah dibao no urang ka bawah. Astagfirullahalazim. Astagfirullah. Astagfirullah. Astagfirullahalazim. Astagfirullah. Astagfirullah. Iyo sabana santiang ka panen urang baduo ko. Si Gunuang jo si Kijang Rimbo. Astagfirullahalazim. Astagfirullah. Rajo! Oi! Rajo! Kati! Belah kati, Kati! Jadi, Rajo! Dima batu nu, Kijang? Babeloklah ka kida. Mari. Ha, iko nu, Kijang. Duduaklah di Kijang di siko. Ya, jadi. Tanang. Tanang-tananglah kito ini, ya. Sudah, sudah, barang tadi. Sakit dia bana. Ni. Yo santiang ang, Kijang. Ayo, ko nan Kijang Rimbo, ko Gunuang ah, ko ah. Ako nan Kijang Rimbo, alun jo Gunuang picayo ka den lai. Ko ndak ka picayo den ka Kijang lo. Kalau picayo Gunuang, kalau ndak ka, nah, ka galanggang wak. Iduik panjang palangkang ka Gunuang. Ayo nyo ka den, ayo pulang. Apa? Ayo nyo pulang. Aden di ota no lo di Mak Le ko ko. Ma ndak tibo jo no ko ha. Cek no ka magiah pitih ne no. Tanang tu. Eh, lah tibo, Mak. Ma pitih tu den ko. Ah, duduak lang lu. Ndak, den pisok ndak do lia. Pisok a tangah rimbo, kama ka bali pisok? Pai den sabanta ka bawah. Jo a, Mak, ka misok, nak ka misok, Mak. Memang kodang. Ha. Aden kan ka mambawa anak gadih. Aden bawa ka rumah den. Kalau den bawa nu bakabek ko tu ndak mungkin. Betul. Jadi biko tibo sinan tu, den antam lah den ko. Tu antaman. Ndak bangih mak den antam. Dia ndak picayo no. Baa ndak marekam ko. Ha, tu? Jadi kan picayo no. Ha. Jadi biko tibo sinan tu bisa no tu jadian anak den cak-cak manolong no den tibo. Den ngarti ang. Berarti awak tolong mak mode tu, mak, agiah awak bali pisok. Iyolah. Jadi. Ndak ado urang nan ka bangih di sorong. Ndak ado sia ka bangih tu. Ndak, mak, bawa no ka bawah, ndak bangih urang. Saram nan tinggaan tu tunggu kayu nan tinggaan. Jan ambiak ndak? Ndak ado urang ambiak tu. Ado lagi dari rimbo tu. Bali den pisok, wah. Jadi, aman tu. Ha, di. Aman. Di ma kini tu? Tu di sinan lah, no duduak. Nyiak! Ado urang mambaok anak santaro ka bawah surang. Nah, tingga lo di bawah tu surang. Surang lai tingga. Yo. Yo bana. Yo bana. Urang tu lah. Kijang. Aden nampak urang mambaok anak ka bawah santaro, ah. Tingga di sinan surang. Gunuang cako mah. Ah, gunuang painyo ka bawah mangaja. Pailah ang baliak lah. Mintak mati ang yo, kena rapuh nah anggo gunuang yo. Tu aden kecek ang ka sisi gunuang. Oi, capek lah, perlu mati no di angko. Lah. Ah, di, di, di. Dan nanti di gelanggang, ah. Katik. Biaso no buat katik ah. Nan urang tun, urang rimbo tun. Ya, kalau manciluk anak tun, indak jauah-jauah dari siko nan malatak tu doh, Katik. Oh. Ambo tahu bana tu. Jadi, samo-samo bacaliak dah jauah. Pokok no, takatik iriang ah, lah. Jadi, jadi. Sakik di siko no. Sah di sinan tu. Tapi lah. Jadi, jadi. Daripado kaduluan awak dari urang lain. Jadi, jadi. Katik. Subhanallah. Ayu. Anak. Kenapa ada, Nak? Ya Allah. Ya Allah. Kakak, Bang. Biarlah kakak, kakak mah. Kakak mah, Nak? Aku lah dibawa nanti urang ka bawah. Sia mambawa kakak, Nak? Sia mambawa kakak? Ayu dah, Bang. Ayu ndak tahu dah. Tahu lah urang tu jahat. Tang Katik, baa caro no Tang Katik? Nan tuan alah dibawa no urang ka bawah. Iyo. Baa urang mambawa no, Nak? Baa urang tu mambawa no, Nak? Topeng, Bang. Makolah, Rajo. Baoklah si Ayu ka bawah. Bialah ambo cari si Puan. Indak, Tang Katik. Masalah no, i Puan ko lah dibawa no urang ka bawah. Kalau kateh, baru bisa dicari. Jadi? Puan ko lah dibawa no di urang ka bawah, Tang Katik. Barati no lah di bawah kini ko, Tang Katik. Di bawah. Jadi, kito samo cari ka bawah, Tang Katik. Jadi, jadi. Lah, ya Allah. Cubolah, Nak. Allah. Baranti! Ndak mantun tu, Rajo. Pailah Rajo maanta si Ayu ka bawah. Bia ambo salasaian. Deh. Nah, lo di den eh. Gunuang ko kalau mati ni ko. Den kok cindaku rimbo bana, indak lo den ka sisio, indak den susulah paja ko, wah. Banyak. Wah. Kaya apa jauh? Paralu tagak turun, eh. Tagak ko lah tabukak di urang, santiang urang tu. Itulah. Santiang tu urang tu, urang santiang tarik urang. Lah kalai paja di den sabanta ko. Paralu, dia tu urang. Iko ko lah paralu selamatkan semua.